king over all. Praise the Lord, you strong and mighty angels who obey his commands, who listen to what he says. Praise the Lord, all you heavenly powers, you servants of his who do his will. Praise the Lord, all his creatures in all the places he rules. Praise the Lord, my soul. Ua whatuma wina ele li o lona nofo ari i le langi. Ua pule au fo i lona malo. Whamanua tuia i le li o tau ana angelu e malo stele. O e whaiala na fionga. O lo whalongo i lona si fonga. Whamanua tuia i le li o tau ana au malava. O tau ana au auna. O e whaiala na whingana. Whamanua tuia i le li o mea umana i a whaia. O mea umalava ua pule ia i o ia. Lo uangangai, ia e whamanu atu i leli. Our prayer of invocation. Tato tātou. Le atua mamanai, e le aunga ma se mea whaia fua le tapua inga alo atunu mai mato umanei. Pe au noa ma le whau unga, ma le baptisonga alo ngā. Io mato tangata ang sala. Le la le pulu na wina o la o fio. A fio mai. Whao matai tai le mato tapu inga i o luma. Ina i ato toa lo mato watu. E tu sai malo pa ia malo mamalu. Mai ua tuai mea umai le wha sili na pea. O lau lava vi inga e whava vau. O no Yesu lo mato wari ua mato wole matalo atuai. Amen. Let us sing for the praise of God. Hymn 162. Sila wanu sulua le vi inga le tua o le atatu pisia.
Let us pray. Our Heavenly Father in heaven, we thank you for the gift of life you continuously give us every day. Thank you for your kindness. For our Lord Jesus Christ. Lord, we come before you with our humble hearts, and we ask that you forgive us, your sinful children. Forgive our ungodly action, faults and ways. Jesus, we pray in Jesus' name. Fio le alofa ma le alofa muti vale umala. O le atua la ua fio o lanu mangangana. O le atua o atunu ma malo. O le atua foi o ainga. Nu ma ka le sia uma. O le pule au I le langi ma le nei lo langi. O le whaftai ma le whamanu. Le fai tia le. Wai au na tau atu. E o mātou la ngutu. E su la lo alofa ma lo wanga le lei. Fai pea mo lau whanau. O mātou iai le nei tu aso. E sauninga lo atunu. Tau se ai ngā ruenga o le nei vai aso. O lewa mātou savalia. Whaftai lo uta mau ainga ese. Whaso mai. O mātou whao ngaina. Pea ma le nganga o le loto whaftai. Whaftai lo uta le lei. Ua whatala lei nai Samoa. Ai maisi o le langa whakirsianu. Ua maua ai le nganga e tasi. Ma le loto e tasi. E ainga. Ono kirisu. Whaftai ono le pai to toa mo tala o saunia e ala le fa tua I lawa fio. Tafe fa vai tafe ma iai fa manuianga. Mo mātou ainga. Manu ma le kāresia. Aftai ono lau whasoa pale nganga I nei aso. Lo asu sapati e pa ia la. Tō matau inai le soifua e au tangata pātuatu. Ai maisi o le whainga malanga Samoa. Le o ngātu tonu o le nei tausanga. Haftai wa pai wina le fontele. La lau e kāresia. E nā lua vai aso o tuana ia. A wā lava se manuia au iluma. O lau tala lei. Haftai le TV le kāresia. Wala tuai. Lau fe au mo Samoa I le nei sapati. O wa fionga pa ia ua pai. O lou lava fina ngama. Lea mo lau whanau. Whātua uma. A o lou ngang sa. Tau tō rua ina tangata. Ia so umalawa e lea uno. O le whaftai sili. O no keriso. O lona alofa. O mawhai ai o na tātou whātasia le aingo le. E ala I lona maliu. Ma lona toe tū manu malo. O mangalo ai le lalolangi. E lātou wang sang. Tu mau atu pēr le viinga. Ma le mamalu. Ma le pule au malawa. Po I atu lava, I lawa fio, pro mātou o tua e whawa. E le tonu le tangata, I o ruma, pro mātou o tua. E anga sala lava I mātou, I le vāpea ngai, ma lawa fio.
O whaia lava o mātou loto. A ua le whaia lau fina ngalo tonu. O mātou tāwa vai ese o mātou tangata. Mai le ainga moni o Keriso. Ma ua ati ae o mātou ainga lo mātou malosi. Ma le iloa wharatangata. Peitai. Wa vea lea ma mea, wa whaingofi ai. Na whata apepeina. Ma tangi vale o leola. Mātou te whato ese. Ona ua mātou te ena. Lau pina ngalo pa ia. Tu whatasia i mātou, ma vea ma ainga e tasi. Whato ese ona ua la. Lo fia i mātou, ne manatu whapitu. Ma le whamaurunga. Ma le whaafia poto wa te. Mātou te whamaulalo. Ta mai. Ona ua ngalo ia te i mātou. E le ma whai ona maua se tasi. Ngalo lue whatasi. O se ainga. Pe a whai. E tele ni atua mātou te. Ifo ma tāpua ia. Wa le whamahoni lava i mātou. Maua mātou te talo i lau a fio. Se i e si sila alofa mai. Ia sa moa maona tangata. O lau e kare sia i rana ngā ruenga tala. Na ua le whamaoni. Na mātou whatino. Pe au mo le tala le. Whamangalo i mātou umu. Le toto tā ua Keriso. Pai ai mātou mo tangata fau, le tino, ma le anganga. Fo i atu le salamo, ma le whātua tua whamau. O la mātou whātua senga. E ala lava ia Jesu Keriso lo mātou wali. Whamanuia mai o e tamā, i lei whonga alo nu. Mo lau atu nu. Nei o sawa. O mātou te talo, nei a whamausali ina lo, o mātou wola, mā futa whatasi malau. Talo nei a mātou au auna, ma le whamauna. Whai alo fina ngalo pa ia, iaso o malava o lo mātou wola. Talo fo ina ia, li lingi mai, lo nganga pa ia, i o mātou lunga nei. Mo lunga umau lau e kāle sia. E a vea umai i mātou. Mo moli mauola o le mafuta. Mafutanga fau. Ma le ola fau. Nā o mai ke riso i le lalolanga. Mātou te tatalo fau. Ina ia a vea i mātou. Wālawa i tele lau tala lei. Tulu inga umo le lalolanga. Ma ia pei o mātou o se ainga e tasi. E fusia i le alofa, ma le whealwhana. Whamanuia mai oe lo mātou watunu. Mātou watunu nei o Samoa. Ona tai whale malo, ona tai whale karesia. Whamanuia, i o mātou nu. Mātua e o lava, nei a mātou whanau. Whamanuia mai whiau mo ngā ruenga o le nei vai aso. Tāpe nei nei mātou le whengai ai. Wa le soi fua whātua tu. Awa lava. Tu lafo ia mai mātou. Ta mai. Whamanuia. I le TV a lau e kāre sia. Wa ala tu ai lau whina ngalo mo Samoa. O le upumoni. O le a. Ala ngaina. Papa ia. Pa uina. Lau au onu. Ia ruatu foi mo le mana. Ia aia ina aia ngana. Ta ngata mo rau fio e whawa. Ia whapea foi na mātou. Tofu langona. Maolai. I le whātua tua i aso umana. Wa mātou te talo i. A toa mau mātou te talo, le loto le tangata la vai. Ia whaia, pēr i ai lo whina. Ai awa lava ma le mātou whātawana.
E ala lava ia Yesu Keriso lo mātou wali iwa lo mātou Paulo. Ua ole mata talo atua nei. Amen. Pese ti. Pese o sau ni ada pese.
fiong pa ia le atua. Tusi mai le whianga inga tuai. Tusi o ke nese o lono mta upu e tolu sifun ma le lua. A mata o na whai tau ma le whai upu e lua sifun ma le lua. Whangata i le whai upu e tolu sifun ma le lua. Ke nese e tolu sifun ma le lua. Lua sifun ma le lua. I le tolu sifun ma le lua. Mata atou te whai tau. Te awa wai ai. Our Bible reading for this morning, the book from the Old Testament, Genesis chapter 32. We will read from verses 22 to 32, and we shall read in Samoan version. Fafonga maia, ia fiong pa ia le li. Waia tūlai fo I lea po, ma ave ana vae to lua. Ma ana au na fine to lua, ma ona tali e to se fulu ma le to atasi, ma laasi atu I le asanga o ia poka. Watu ua foi ia kopo e to atasi, wala fanga tua foi ma le tasi tangata ua o ina o ina. Ua whapea mai foi o ia, tu maia o au a o walu, au au au, au atali atu ia, o te letu uina atu lava oe se ia e whamanuia mai ia te a. Ona whapea mai lea o ia, e letu e ta ualo ingoa o Iakopo, au Israel, au wa e pei o se alii wa e whinau I lea tua a toa matangata, ma ua e manu maa lo. Whai ngoa atu lea e Iakopo lea mea o Penieli. A wau whapea ia, na o ilo ai lea tua, ua mafisanga I lava. A ua lave a ina au. Male whai upe tōru sifun male lua. Whai taunga e lua la whiong pa ia lea tua, tusi mai le whianga inga fau. Tusi lawa e Peru, mta au po sifun ma le lua. Ma tātou te whai tauina whātasi le whai upu mua mua, ma le whai upu e lua. E Peru sifun ma le lua, tātou whai tau whātasi, le whai upu mua mua, ma le whai upu e lua. The book from the New Testament, the letter to the Hebrews, chapter 12, verses 1 and 2. And we also read in Samoan version. Awa maua whaitau. Lenei, tātou foi, loa wanga bangaia e whapotonga o e matamata mai I whapea ona tō tele. Nā tātou tu e se ia o mea mama whauma. Nā tō mai ang sala e wha lave ngō fie ai I tātou. Tātou tau futuli, sai, ia tanu o tātou luma. Na ia baba ai atu, ia Yesu, le na taita ina, ma le na te wha ato toa ina, le whatua tua. Le na ona sai le sa tauro, whatua ai a te ia le maa. Na oli sa tu ina I ona luma. Nofo o ia I le tūtau matau, nofo a li o le atua. Whamanuia mai le tua, tātou whaitau, whalongolongo, inise o upu mai lana whionga paia,
Patu mawina pe ia te elvi inga nei maso mai whāwau. Tātou toi pese i le atua, i le pese se lau iwa sumatolu. Se lau iwa sumatolu le vi inga. Herzlich willkommen to all of you, our friends from Germany. And welcome to all of you. So glad that you joined us in worshiping our Lord together this morning. Thank you very much. The Word of God, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our text this morning is from the book of Genesis, chapter 32, verse 26. And he said, "Let me go. Daylight is coming. I won't, unless you bless me." Jacob answered. The theme of our sermon, ladies and gentlemen, in our beloved nation, Jacob the wrestler. Jacob the wrestler. Jacob was a man of integrity, a person whose life was always guided by principles, set and inspired by the genuineness of his faith and commitment to the Lord our God. The only thing that was paramount in Jacob's mind was to return to his inheritance and ancestral land and fulfill the dreams and goals that he had set not for himself, but for the benefit of his family, his people and nation. Not once did Jacob ever felt discouraged from pursuing the help of God in smoothing and bringing back to normal his relationship with his brother and family. Because Jacob knew through his eyes of faith that with the Lord our God on his side, nothing is impossible. This was the driving factor that motivated and gave him inspiration to ensure the climax and success of his dream. That's why Jacob was willing to give away half of his worldly riches as presents
to his brother Esau and called himself his servant. It's also why Jacob sent his family first to cross the river Jabbok and stayed behind by himself. Because before entering the land of his inheritance, Jacob must undergo an experience that sealed him as a man of faith and pointed him by a mysterious sign to the ultimate source of saving blessings from the hand of God. Now this experience, this mysterious sign, came to Jacob in the form of an angel of God. It says, he is the captain of the Lord's host. In the Near East, law cases were sometimes settled by an ordeal or test. One mode of this was combat by wrestling. The encounter reveals the fundamental character of the quest for God's kingdom as a struggle by fallen men for justification. And Jacob came out with flying colors. He prevailed because of the sincerity and genuineness of his faith in the Lord our God. That's why Jacob kept on fighting, kept on struggling, kept on wrestling, even though his hip was thrown out of joint. But he wasn't willing to let him go until the Lord has blessed him. And Jacob got both. Not only he was blessed, but was justified as well, due to the unwaveringness of his faith in the Lord our God. And even though he was limping, but he became a true warrior, a true wrestler, for the benefit of others and for the glory of God. Because everywhere Jacob went, he changed the lives of people and encouraged them to worship the one true God of heaven and earth. He also built altars for them to worship the Lord our God and burned their offerings to him, justifying his new blessed name, Israel, and the fulfillment of his part of the covenant that God made with his forefathers. Because Jacob strives for God and with God. True believers and followers of Jesus Christ and the message of salvation should all have their faith cemented, should all have their faith rock solid in the Lord our God, before anyone could become a true warrior and a true wrestler for our Lord and Savior. This is the core, the emphasis of the Apostle Paul's message to all the Hebrews, because it's the only way that they will be able to serve the Lord our God acceptably and with complete sufficiency. Then the Lord will equip them all with strength, with determination, to run the race for him with concentration, perseverance, and endurance, because they find encouragement to face reproach and persecution by deliberately filling their minds with the thoughts of Jesus and his triumphant achievements, enabling them to fortify themselves against despondency and collapse by recalling what Jesus, our Lord, has endured, and by recognizing that in the face of the extreme shame and the suffering of the crucifixion, Jesus Christ wrestled on regardlessly for the joy of the heavenly reward, which he now permanently enjoys as one who is enthroned at God's right hand, thus paving the way for all faithful believers who keep on struggling, keep on wrestling, regardless of all obstacles and temptations that Satan threw in the path. What an important message from the Word of God for our people and nation. And all of us, ladies and gentlemen, because all of us are believers in the Lord. And our country of Samoa is a Christian nation.
based on our Constitution laid and fought out by our leaders of the past and our forefathers, through the help of the Holy Spirit, which says Samoa is found on God, to ensure that our people and nation throughout future generations will continue to live in prosperity and in support of each other, to live in joy, peace, freedom, and for the glory of God. And us, the older generations of today, we bear witness to that because of the faithfulness of our past leaders in the Lord our God. That's why everything they did during the leadership were always in line with our Constitution, because they were all warriors, all wrestlers for the Lord our God, like Jacob. They were men and women of integrity. Their priorities were to prevail peace, prevail harmony, honesty, righteousness, and justice within the lives of our people and our nation. And even though we were poor, but our people were living in freedom and in peace. We all worked together for the benefit of each other and for the glory of God. Then why is it different nowadays? With the hardships, the extreme poverty, the escalation of crimes, evil, wickedness, covering our whole country and our people's life. It's because of all of us, the leaders of today, in all spheres of life, right across the board within our nation. We are no longer warriors, no longer wrestlers for Jesus Christ, our Lord and our Savior, but for ourselves. Our minds are no longer filled with thoughts of shame and the suffering that Jesus went through for you and I and the rest of humanity, but with greed, with selfishness, with the need to look after number one, and the accumulation of worldly riches for ourselves, our children, and our families. We fuel ourselves by unjust rulings and creating new laws, new bylaws, so many of them, which threaten to rubbish our Constitution and brings only chaos, division, and catastrophic results upon our people and our nation. But we as leaders should never forget that the situation our people and our beloved country is experiencing right now is the result of our own performances, of our own God-given duties of responsibilities. Because everything we do will be imitated by the next step down the ladder, and the next, right down to the ordinary Dick, Tom, and Harry. That's why we are witnessing the spread of lawlessness, the spread of corruption within our nation like a wildfire, the forcing of taxes on representatives of God for our people and nation, the threatening of our God-given rights to our land, and the depriving of joy, peace, and freedom from the lives of our people. Because we, the leaders of today, are no longer wrestling for God's truth and His holy will, but for Satan, for sin, for wickedness, and for evil. And it's true that we will all live lives of luxury, lives of comfort, from the proceeds and profits of turning a blind eye to the love and righteousness of the Lord our God. But it's only for a short period of time. In our lives with our children and families, will face the consequences of our own actions in condemnation and suffering for the rest of eternity. Because it doesn't matter how late, the judgment of the Lord our God comes upon ourselves, but it's always just, it's always righteous, and it's always true. So to save ourselves and reverse the pain and hardship that our people and country are suffering right now,
It's all up to us, the leaders of today. It doesn't matter whether we are the leaders of families, villages, districts, churches, government and nation, or whatever organization. But we all need to genuinely repent before the Lord from our manifold sins. Turn ourselves into new leaves and rededicate ourselves as new persons to the Lord our God with sincere commitment and genuine faith, and with everything, including our lives. Then we will all become true warriors, true wrestlers for the Lord our God, because we only live and strive for Him and with Him, giving us triumph over all obstacles, all temptations that Satan throws in our paths. Because the hand of God will always be our constant companion, not only helping, protecting, and guiding us, but also give us the strength to struggle and to wrestle on regardlessly for the benefit of others and for the glory of God. Then changes, improvements in the lives of our people and nation will be guaranteed. And it doesn't matter what country, what color, what nationality we come from, as long as we are true wrestlers for the Lord our God, then our entrance too will be guaranteed into our Father's heavenly kingdom. And do not forget, ladies and gentlemen, when we wrestle against Satan, we have hope. But when we wrestle against God, there is none. May the Spirit of the Lord enlighten unto all of us the deeper meanings of His most holy words. Amen. Mawale matua tai nai tātou mare tu se kenese na whaitawina al whenganga tuai ni tāu pue tō sumare lua whai pue no sumaleono. Ua whapea mai whoi o ia, tu mai o au, a walu o au au. Au o tali atu ia, o te le tu uina atu lava oe, se e whamanuia mai ia tā. Ole, manatu e whai matayala, o mawhau whaunga whare nganga, mo le pa ia man mamalu sio tātou atunu, mai tātou umale nei tai au whai mai, o le tamapi o Iakopo. Tamapi o Iakopo. O Iakopo e leo sangata e ola whasama noa. Le anga wau mona whata tia ta yala, whata tia la fua, ta ia ma whatino e leo so fua, manonola. E ala le whamaoni, maua, mausari. O lona ola tali tonu, ma lona ola whatotua, ile tua. Nela foi le na, e laua lunga i lawa i lona loto, ma le mawhawhau, i teimi maa soma, le toi fia foi lona ainga, fia foi ona lau lele. Se whatino, whataunu ona momonga, ma le mea lo mo e miti ai a soma. Toi whale leia leo mea uma o whale tonu. I lona ainga ma ona tangata. Ai maisi ai lo la vama lo na uso o matua o e sau. Mai le whapea lava na whaavai vai a kopo. I lona sa ili so swani le tua. Ina ia tau nu matini tau lau ailo na whaamo moe. Lenga foi o manino le leila na vai whatutua. A au whatasi ma le leila tua o ai lai whasanga tau mai. Mai le ai foi se me tasi e whaingata i lona mana pai. Dala foi le na toe ai lava. Ave uma ia kopo le oa ma le tomaa a ingo le langi sa ia teia. Fai mea lo fai no uso e sau. Ma tau whatau aina o ia o lana uon. Ma fue fai ona ave mo mua ia kopo lo na inga. Ta ngata uma sa ia teia. I le isi tu o le vai kafse o le ia poka. Ai nofo na o ia i le isi tu. A o le i fale atu e whatau nu me uma. Na loto iai mo lona ainga. A tō mauna tangata. Wai tari tonu ia kopo. E ala i lona whātūtua. A o lei ulu whale atu, whātina ona tofi. Ma ona tiute. Te tau ao nei a mori mawina. Se whai longa momua o le whāmanuia mai o le tua ia teia. Ma pe ian tātou whaitawina o le angenu.
Whai mai o kapiteni o le aua le atua. Le whai longa wa ia mori mawina o le letu la fo ina o ia e lono matailanang. Ma whai mai ua whangatua mai a kopo. O le upu whaperetania le e o reso. Lono winga wa pi a kopo. Ma le taitai aua le tu. Ma ua haru le po atoa. Ai le whawai vaila vai a kopo. Ai sea. Le anga o le tangata wa i lo le lei. Ona o le moni o lona whatua tua. Au noa ma le whamanuia le atua i a teia. E le ma whaila tau nu manuia. Mea uma wa i a whama moi ai. Mo le file mu ma le whawhani. O lona ainga, ma ona tanga. Nela le nā tinga lava, ona tinga inga i a topo. Ina ua se le whainga o lona sui le palapa. Ma whape mai le kai au le tua. Tu mai au te alu, o le au. Ai tari a kopo, le ai. O te le tu ina atu lava oe, se ie whamanuia mai a ta. Mai le vale tu, lima le whamamoe. O le tangata na te whamua mua le tua, i me uma lona ola. A le ua tali whari ali mai le tua. Ua whamanuia i a teia. Le whai wa suia lona ingoa le tua i a Israel. Le anga wa sila fia le tua. Le whama oni pea o le loto i a kopo, e pi ai, ta wivi ai, fina finau pea. Whaai loa ma whasulu atu. Lona fina ngaro pa ia. Mo le manuia o tangatau mo lona ainga, lona nu. Ma le wha sirisilina o lona viinga. Ia so umai leo no. Mana wha mao nia le leilea. A wae wina vai na setu, setu le savari e a kopo. O na o ti ngā ma mawhatianga o lona mai. A so se mena halu iai. Na ia suia o langa o tangata to tele le lei. Ma wha malo si au ia te la tau. Ina ia ola ta puai. I lea tua moni to tasi. Na ia whaia uma foi whata whai tau langa. E o sea ia la tau langa i le tua. Ma la tau tapuai. O le whatu tua le tau ona whamau. Tau ona mawa. Mausali ia Jesu Keriso ma le tala leo le whautanga. O lo whamanatu atu le apostolo Paulo mo le au e peruma. Ina ia ta mau loto. Ma nganga o te ngatau. O na whatu ama whai eilea. O na lātou au auna. Tau tua ma le lofa. Au auna ma tau tua ma le whamaoni ma le amitonu. O na mauti no leo le tini tau lau i le manu malo. O le lātou tāmu enga mo le li. Ma lona whina ngaro pai. A wai wha au pengai nai lātou umai le li le tua. E le ngata le malosi, loto tele, on sai, a le poto foi ma le atamai. Ma nino le le iai te ngata uma, ti ngā ma pupo ngā. Ma le wha lumaina o lo tātou wari ma wha ola. E lunga o sa tauro ma tu ngā ma le inusia. Ona o le moni o lo nā lo wha. Mo i lātou ma lātou whanau. Ma le whanau ma tanga. Ona le mawhai ai le ma whitiang. E le mawhai e popo ngā. E le mawhai e whawhita auri. Ai mai se o le anō nuai whasosonga satani. E whita iai manu lātou wola walauin. Ona manu malo ia te lātou. O le vea fōne nāo i lātou uma e whai matoa. Whai matangata pi whamaon. Mo Yesu ke liso ma le tala lei. Le anga fōi o manino lei uma iai lātou. Ona o le whamaoni o le whatutua. Le manu malo. Ma le whae ina o Yesu ke liso e le atua le tuma. I lona malo e whavavau. Ma le manu malo fōi lea. Le whae ina fōi leo i lātou. Pea lātou tau wivi pea. Pi pea ma le whiringa. Ma le whina whina. Whatino lona whina ngano pa ia ma le whamaoni. Se ia o i leiu. Cha mo ai le tunu pen. O i tātou uma o te ngata o tali tonu leli. O le tātou o tunu foi o le tunu kepsiana. O na o le soi fua whato tua whamaoni le tua. O tātou tu a ma te tai o tō whamaiti sā. O e sa tauina le taua.
Ma pipea ma le whalangolongo tinga. Ma wha moe ma whalangolango. I le fesoso ni mai o le nganga paia. I lo lato wasa ino le ngasua le taitai au. A waso tato manuia ma le file mu ma le atunu. Ma o tato au ngā tupulanga whaia. Se ia o a ina ngā tanga. A le pine leo le lato ngā lue whatasi ma le nganga paia. Leo ta oto ro tato ta yala. Wha mai le atua Samoa. E mautino aile soi fua manuia. Mautino aile ola file mu, si o tato waturu, mo tato tangata. E ola fia, ola fearfani, ola saloto, ola nunofo leitanga tauma. Le ala le nasa tato ai. Teimi uma mai wha manianga le tua, ono le taita inga o tato tua. E ui lava ina tato mativa ma le tango lima, a mea uma sa o tato whaia o tato tangata, sa taita ia uma lea le lofa, wha maoni ma le amitonu. Le ala foi le nao tu fatasi o tato tangata, tono ainga, tono nu, tono le kalesia, tono le maloma le atunu. E wha fete iai fatasi ma fatianga ma puponga. Fesoson iai le tasi. Ina ia fatu ma wina le fide mu. Fēalu whani ma le manuia o tangatau. Ma whātu ma wina ai pēle ma ualunga le vi inga o le tua. I le soi fua tau tua o Samoa ma o tātou tangata. Ma le atunga. Le anga fōi sā lau alunga pē. Ma wha mua le li le tua. I o lātou loto. Ma whau, ma nganga. Wha tino ina o lātou tofi ma o lātou tiuti. Ma ua le aise se senga o lātou mai a kopa. O la tau mo tangata pi fa maon. Mo le tua malona fina ngalo pai. Ai fa fe fe nei aso. Ma o tato ngā tu pulanga. Le tunu fele. Wa leo lea. Wa o le lava tato te mori mawina uma. Le tu langa pa ngā tia, ma fatia. O lo soi fua, ma o la aisi o tato o tunu. Ma o tato tangata. A le lava tafe mai, whawai tafe, tono le tunu. Le oa, le tamawa inga o le laulangi, i le aso ma le aso. Pe tai, o lo whatupula ia pea le te tele o mitiva. Le o la whalo lo tātou tangata, ma le tango lima. I mea tausi ai le soifua ma leo. O lo whatupula ia pea le se sao whaafi, o le anga sala, le ami o le anga. Wa fi aise o tātou watunu atoa, ma o tātou tangata i nei ona po. A o le fisiri tele. O ai e ma fua mai ai, nei meuma. Ua lai loa ai le pa ia ma le mamalu o se o tātou watunu. Tofu ai tātou mana tari. A o lau tari. E ma fua mai lava i ai tātou uma o tai o na po nei. Ina ua au noa i tātou. Ma le ola whatu tua, wha maoni le tua. Le ala foi le nā u tātou le toi pi ai ma whinau mo le tua. Ma lona whingar paia. Au a tātou pi ma whinau mo satani. Ua tātou pi ma whinau mo so tātou manuia whale lau langi. Ma tātou whanau. O tātou ainga. Ua ngano ai tātou. O le mea lava tātou te whaia, whataitai mai e le isi stepu nei lalo, ma le isi stepu. Se ia o a i te ngata lau te. Lala foi lena, ti ngā lava onu tātou mori mawina, whainga pio pio. Whainga ami o le tonu, e whaia inisi o tātou te tai. E tātou ngungu, le se leo, le se upu. O nalo tātou nau pe u mamanu, u pule. Ma ia aua ne muksia, le tafe mai pea, o le oa ma le tamau ainga. Io tau ao mo mātou rima. Sei whautai le tele o mea o tātou whaia. Io tātou tei. Ua le tusai ma le whinangalo pai o leto. Whai o le tele o sereni. Tele o a seta le atonu, e ngoko unga ma le loa. Ai nao le salua i lalo le kāpeta. Au noa ma se wha manino i o tātou tangata. O le whausio tu la whono,
Ma le ano no ai o tula fongo lango lango, whaanganga mo le manuia, ma le lei o tangata i toi titi. Ua le ngata, ua toi ai o ni atingi mea, o tātou paia, o tātou mamanu whaleanga nu, paia ma mamanu whahanga whanua. A ua tau whatau vai nai foi. Ma ave sele ta ua o tātou whawai, whamai i le tua sama. Sa ngā lulu e o tātou tua, ngā lulu e o tātou te tai o mamai, ma le nganga o le tua, a wale whatu mawina o whide mu, le manuia, mo nei mātaia. Pei o le ave sea o ai ata tau, i o tātou lau whanua, ma lau e lele, o tātou tofi mai le tua, tu mau e o le whawawau. O le whamalo si o la whonga, i lunga o sui vai o le tua, mo le atunu ma o tātou tangata. O le tapui o mea o mai tu la fono whapopo. A wale ina peo le pule se vaenga e tō titi. A wane ngalo ia te tātou uma o taitai. Po tu tonu le ainga, tonu le lu, tonu le kālesia, tonu le malo, le tunu, po le a lava le wharapotonga. E moni tātou te manuia ai mā tātou whana. Manuia ai ainga. I whainga pia pia ia, ma whainga a mea o le tonu. Ai nā o sina teimi pupu lama. Tātou te aina. Ona whea ngai lo leo lo tātou wola, ma tātou whanau ma inga, ma malama pupo ngā. Ma le mā leia ma le whawhanonga. E o lava i le whawawak. A wai tuai lava. Ai o mai. O le fuafa i tātou te lulu, fuafa le nā, e whātau tau ina i tātou, ma tātou sele selei. Nea ngā whamasinonga le tua. E tu mau le whamaoni, tu mau la nā mitonu. E o a i le whawawau. Mā tātou te whiu e lau mai. E miliona o wala e sese, mai le poto, mai le ata mai whafo, se tau tonga fiti ai, fo i ai, le tūlanga pangatia, mai le polonga, mai le mativa, o lo so fu ai o tātou tangata mai le atunu. E le mawhai on tātou mau ai, se iunga manuia. Ma se mā pusanga mo tātou tangata. Se i vana ngā lawa. Ua amata mea oi, amata mea ha, amata mea tātou uma, o tai o le aturu. I le langona moni leo le salmo. Ma le whamau lalo i luma o le tua. I le tele o ang sala. Ma mea se o tātou whai. Ma tātou toi whai uma i le tua, e o lava i lo tātou wala, ia tui nātu e wauna ma tau tua ai, mo ia malona whiringa. Ona whātua a tātou wa, ai lea o ni mamori mawina, ni swinga le lei, swinga mātango fie, i le soi fua ma le ola, o tātou te ngata ma le atunu. A waile ngata e wawa lua pēa lo tau soi fua ma so mātou wola, ma le li le tua. Ai nā te whaau penga ina whoi tātou uma te tasi i le malosi o le poto le ata mai ma nino ai la vai ma nino ai whai la vai i pōpua ngā mati ngā ma le wha luma ina o Jesu Keriso i lunga o sa tauro ma ta ngā ma le inusia ma le wha maoni fo le nālo nā lofa moe mo au mo tātou uma ma tātou whanau samo o na tusa lea po le ale sumani le ale matango fia faso songa satani. Le a foi le mamafatu, le ale onga. O ti ngama popo ngama fafitauri, ta tote fita yai ma fafitanga ia soma. E le mafai la. Ona tato to ilalo, ma fai ina ai samo. Le anga foi o tato tangatom. E pi pea ma le fa mahoni. Ona o le maua ma le mausali o lo tātou whātua tua i le rile tua. O le mautino whaulena. O lo uru whale. Ma lo uru whale. Le uru whale o tātou whanau. O tātou ainga. O no. Te ngata ungo Samoa. I le malo o le tua e whawawau. Ma iaua ni ngalo ia te tātou le tunupeni. A tātou whinau ma te wivi. Ma pi pea mo le tua si o mia. Ma wha malu mai mo tātou uma
whamanuianga tele. E o ai whawawau. Ai a tātou whinau matauiwi, pi pēa mo le li o le langi, na o le mālaia, na o le whawhanonga. E o i le whawawau, e si o mia ai lo tō soi fua, maso mātou wala. Tātou whinau loa, a matatu nei, nei sa patupaia, sa moa, a mea i tātou uma. Ma tama pi mo Yesu. Ma tātou whaia ma le whamaona, e whina ngalo le tu. Ia manu I tele so tātou utunu. Ona o Yesu. Amen. We will sing again for the praise of God, hymn 168. Sila unawal. E vi ingo le tu. Tātou pese. the grace of God the Father, the love of Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be upon us, be upon our nation, be upon all children in the world, now and forever. Tu mamai o tu lunga o manei, lunga o Samoa, ma lunga o lana whana umai le rangi, le manuia le filemu,
Le lofa siri siri eso Yesu Kiriso lo tātou wari ma le whaole. Nei te ia o lava i le whavavau. E whavavau lava. Amen.